bilash. Ati wandalan nilal meta talalcha nilal. Bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira. Bilash. Kuta sadafa saganta walid debine jirra bonsati jirratti. Akkanaga. Kutaa sadaffaa gaa hordoftoota nigaa waa'ee wallee qabannee dhiyaannee jirra gaa kutaa sadaffaa mee hayyagaa itti fufi gaa wallee ajaa'iba kan nama jechuu laalla hedduu gajjee ni isin dalagannee yoo dalagatan malee dalagannee hin toluu jechuu mee itti fufime na dargubbaa mee gira loo shaayil keentee mira taa'uun bilaash akkana kunoo niin deema lol miilan karaa kaayalaal taa'uun bilaash da dargubbaa mee gira loo shaayil keentee mira bilash. Ayona jala tilal makko je tilal talon bilash. Da dargubami gira lo shail kete mira taun bilash. Da dargubami gira lo shail kete mira taun bilash. Ala wakkanan sinje ga hordoftoota ni galal namni taa'u itti fufi malee waa jaallatille warqasi dole najibi tilal hasida ko je tilal taun bilash. Da dargubami gira lo shail kete mira taa'un bilash. Dindini la gindi gangalcha nila taun bilash. Dargubami gira lo shail kete mira talon bilash. Taun bilash. Yabona oro molal ati wandala nila taun bilash. Da dargubami gira lo shail kete mira taun bilash. Ati wandala nila meta talalcha nila taun bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira taun bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira taun bilash. Taloni murani la nano kamingo dala taun bilash. Simale nanjete la yabona oro mola nafse kamingo dala taun bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira taun bilash. Dalagaddu. Da dargubali gira lo shail kete mira taun bilash. Kamisen baru mala saftin iftanu mala taun bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira taun bilash. Bareni fulu mala chalin ilkanu mala taun bilash. Da dargubali gira lo shail kete mira talon bilash. Ya karagoro dala dera dabrin kam nila taun bilash. Da dargubami gira lo shail kete mira taun akkana sinje Da dargubami gira lo shail kete mira taun bilash. Ya gara jala la gowa sabrin kam nila taun bilash. Gowa sabrin kam. Da dargubami gira lo shail kete mira taun bilash. Wanni sirba kana isiniif gadhiise je'eef ana haati murteessaa akka bilaasha taa'u hundi kun baratee kun ergitee naggadee kun ergitee akaaffatee wayitti bahuufin sirba kana isinii gadhiisee jira. Dhugaa. Akkana gaa. Kutaa sadaffaa waa'ee barnoota waa'ee nama akkanuma taa'ee bilaashuma halaal. Bilash nyaatu sanqa ni beetanii hin ta'u irkattummaa jalaa bahi hojjedhu hin taa'in akka feetetti hojjedhu gaa waa'ee taa'uun bilash waa'ee la dargubbaan deema maa gita dargubbaan migira loo sheel kenti mira taa'uun bilash la kuno taa'uun bilash gaa hortotni gaa nama hin dalagane namni wanni guutuun namni akka isaa foqqotaatillee hin jiru saniifu gaa hojiidhaan namni bareede waan taateef irkattummaa fi waan adda addaa jalaa bahuudhaaf hojii ta'e waxxari gaa kutaa sadaffaa xumurree jira hanga kutaa afuraffaa haadha murteessaatiin boonsaa TV irratti walitti deebinutti nagaan nuuf tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درجون هندي أكا هجرتي خبرة اللين بروم سرتي إمير جتة كنا قدولين نقدرتي إمير جراتو جت شافن سربا كنا إسنيف قد أكنا تكون